Bonjour, bonsoir tout le monde. Bienvenue dans une nouvelle vidéo. Dans la vidéo aujourd'hui, nous venons avec un nouveau sujet pour vous, comme d'habitude. Eh bien, avant de entrer dans le sujet, quittez-nous montrer bien rapide qui j'en pour abonner à la chaîne là. Eh bien, vous allez là, ou cliquer sur subscribe, ensuite activer la cloche de notification si vous êtes au courant à chaque fois nous publions une vidéo. Profitez pour nous dire tout le monde qui fait partie de la communauté Ma Santé a déjà bienvenue. Merci à vous même qui prend temps pour regarder vidéo nous, à vous même qui prend temps pour liker vidéo nous, à vous même qui prend temps pour share vidéo nous avec vos famille, vos amis ou bien même vos monde ou pas connaît. Merci encore. Eh bien les amis, nous allons entrer dans le sujet bien rapide. Je dis à nous venons parler de moringa. Moringa c'est une plante que majorité moun connaît. Quantité moun qui pas connaît là, li vraiment très minime si gagné. Eh bien moringa oleifera, souvent appelé simplement moringa ou ben-ele, c'est une espèce qui plus cultivée dans la famille monotypique moringa sae. Il sorti en Inde avec Sri Lanka. Li maintenant acclimaté dans presque toute région tropicale. Ti pied bois mais li faire ça, li croît rapidement ou bien li grandit rapidement. Li résister à sécheresse et puis li ka mesurer jusqu'à 10 mètres de hauteur. Jeune gousse liyo ak feuille liyo utilisé comme légume. Bourgeon liyo qui nan tige vert liyo yo commencé paraître à partir de mi-mai. C'est moment pour reprendre croissance végétale li. Grain yo tout utilisé pour purifier de l'eau comme détergent ou bien comme plante médicinale. Feuille moringa capable consommer fraîche, cuite ou bien écrasée, yo capable tout conserver sous forme de poudre séchée, déshydratée pendant plusieurs mois sans li pas perdu valeur nutritionnelle li. Feuille moringa capable mélanger dans smoothie ou bien dans jus collé, dans fruits, dans soupe ou bien même yo ka utiliser comme remplacement épinard dans légumes ak dans l'autre recette. Moringa, c'est une plante à multi-usage thérapeutique. Moringa, c'est une plante qui est très reconnue pour qualité officinale et faciliter la culture. Il y a une recherche qui montre que moringa a traité asthme, surtout petits fleurs blancs qu'il a dans l'âme, maladie cardiovasculaire, diabète avec l'autre pathologie. Comment on peut consommer moringa? Eh bien, j'en ai dit déjà dans le commencement, on peut consommer feuilles là dans les légumes, on peut faire bouillon avec lui, on peut mettre dans du riz, on peut mettre dans l'autre recette toujours, même dans le jus, on peut faire, on peut ajouter poudre moringa ou soit ou mixer feuilles là comme ça si on suivre un régime alimentaire. Et ti grain yo utiliser en pile tout le grain grillé pour moun qui besoin perdre du poids. En même temps, gousse qui ge grain dans la dedans là, avant li sel, ou ka utiliser pour faire soupe avec, ou ka mettre dans bouillon tout. Et même genre fleur là tout parce que pas gagner même racine moringa ou ka utiliser fleur là vraiment efficace, ti fleur blanche n'a regardé là, est vraiment efficace pour tout, pour rhume avec grippe
Et ça, pas connaître de lui encore, c'est que c'est un bon aphrodisiaque naturel. Eh bien, les amis, dis-nous qui côté vous suivre avec nous, parce que comme nous connaissons déjà, il est vraiment important pour nous connaître, pour nous interagir avec la communauté, pour nous connaître qui côté vous accompagner nous, et pour nous capables de faire connaissance avec vous plus davantage. Eh bien, moringa, fleur là, ou ka utiliser surtout le ti moun gen grippe. Comment qui ça a besoin et comment ou ka préparer une tisane ou soit une infusion à base de fleurs de moringa. Ou a juste besoin de petite fleur moringa comme ça, ou ka besoin de quantité gens on regarder dans vidéo là. Ensuite, ou a besoin de tasse d'eau. Ou a bouillir de l'eau ou laver fleur moringa ou mettez dans un récipient ou mettez de l'eau bouillir sous li ou tout faire ou bien couvrir li ou tout faire ou quitter le reposer pendant 15 minutes. Ensuite ou ajouter miel là-dedans. Si vous faire l'anguichat tout pour monde qui connaît faire l'anguichat ou ajouter faire l'anguichat là dans li tout ou tout fait mélange ça ou pas bouillir. C'est ça qui est infusion. Une infusion, c'est le que ou ajouter de l'eau chaude sous ça ou à faire sous feuille ou soit cause bois ou soit quelque soit ça ou besoin faire infusion ou pas bouillir plante là ou ajouter de l'eau bouillie sous lit ou pas mettre le sous du feu ou mettre le reposer en côté ensuite pour quitter tout nutriment qui dans plante ou bien qui dans feuille là agir dans de l'eau à faire un seul avec de l'eau ensuite au boire c'est ça qui est une infusion. C'est tout le contraire de une décoction. Décoction en lui-même c'est le ou bouillir plante là ou bien bouillir cause bois ou bouillir feuille là, c'est ça qui est une décoction. C'est là où mettez feuille ou mettez de l'eau ou ajouter feuille ou ajouter quelque chose soit mettez ou ajouter et puis ou bouillir jusqu'à ce que il change couleur ou bien ou quitter le bon petit temps bouillir, c'est ça qui est une décoction. Eh bien, même j'en ai déjà, vous faire une infusion avec fleur moringa, ensuite vous quitter l'antigen refroidi, ou ajouter miel là-dedans, ou bay ti moun nan, ou soit ou même ou boire li vraiment efficace pour grippe. Bien, l'autre bagay ou ka fait avec les gens nous te dit dans commencement vidéo, c'est que vous ka utiliser li fleur là surtout comme aphrodisiaque naturel. Moringa c'est une plante ou ka cultiver la caille bien facile et aujourd'hui partout en Haïti. Et même si ou pas ta gen côté pour cultiver, ou capable acheter les même dans marché, dans market tout vendre transformer, c'est-à-dire sécher, grain griller, ou ka jeune feuille sécher, ou ka jeune poudre, ou ka jeune fleur là tout sécher, ou ka jeune sous différentes formes partout en Haïti. Et ou capable en planter gens nous déjà bien facile, les pousser bien rapide, bien facile. Seul bémol c'est que ou pas qu'à faire li ou pas qu'à cultiver dans pot parce que c'est un pied bois qui grandit vite et qui rôle li atteint une hauteur qui vraiment élevée ou pas qu'à faire li dans pot, c'est seulement petit problème ça ou ka joindre là dans li si ou pas vraiment gen terre ou bien parti dans la cour pour planter li. Eh bien les amis, nous espérons que vidéo ça utile. Merci à vous même qui t'a regardé vidéo ça jusqu'au bout. Merci à vous même qui pral partager vidéo ça et merci à vous même qui pourquoi abonner à la chaîne là qui pral abonner nous dire d'ores et déjà bienvenue. C'est là nous mettons en bout à vidéo à aujourd'hui. Nous disons bye bye, à la prochaine pour une autre vidéo.